Assalamualaikum mak dia wakato salam kakanti siriah jepinang ibaratkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi mak pemuka rundiang karang banyak. Rela jo maaf pemanuhi. Cupak panuah gantang balanjuang mak jatuh kalam tikoluha sukatan urang minang kabau. Jo salam mak sambah kami anjuang. Rela jo maaf kami pinta. Uku ajo jangku terlampau. Condong nan cando kabing kudu mak batang sitawa disusuni hari nan sadang pukuadu. Tolonglah kami kode pangulu mak. Barang kok gawa tolong ampuni. Sambah taimpun kanan basah. Indak basibak jo basisia. Indak baingo jo babateh dari ujung lapeh kapangka. Dilingkuanglah sambah kasadolanya. Saidaran singalang jo marapi mak salingka singkarak jo maninjau. Luak nantiku larih nandu mak. Taruih karantau kapasisi kasinan bana tumbuhnya sambah. Baiklah rusanak pananga kasedolahnya. Kok sakit kita bari bacacah. Kok banyak kita bari bompuak. Kok sakit kan sakit surang. Baik tu demi. Iya benar. Kini ko rusanak tak langkok gurau semalam ko. Atau marilah sajo kita perkenalkan nan kabasaluang kini kedolah Zulfahri Caniago. Nan kabarindang adalah EN Melayu, sedangkan nan kabagat gandang adalah Uda Kito Mios. Ya. Beliau juga tukang saluang. Tapi kini ko karena senior beliau ada di siko. Disuruh senior dulu sagannya. Itu kan itu. Kita dengan senior dulu. Ya, senior. Jadi Zulfahri Caniago nang kabasaluang dulu. Beko kita akan pulau baa galitiaknya gandang. Dan Mios asa nan dari ranah Solo. Kalau senior awak, tu taruh roh kantang lah. Di tengah dua tuh harinya. Di dia tengah dua tuh dah. Kan pistih itu. 100-200 video dah. Ini korun sana. Jangan kita lama-lama dia iya juga. Marilah kita akan lagu saluang yaitu Licin Sabana Licin nang kadidendangkan oleh EN Melayu. Marilah samu-samu.
Dah.